Jadi ini produknya si Red Dragon sama si Vortex VX7 VX7 kecampur. Function semua ini yang A sampai Z punya si Vortex. Ini numpad sama function sama arrow punya Red Dragon gratis. Kikas Polar. Tandanya adalah yang putihnya semua ini, yang di pinggirnya semua putih, ini punya si Vortex. Tapi kalau yang pinggirnya hitam, dia punya Red Dragon. Oh ya, spacebarnya bisa request spacebar Red Dragon atau spacebar Vortex. Cuma spacebar Red Dragon ini udah ku mod sih, jadi ada rubber strip karet gitu biar suaranya agak talky, agak berat, jadi nggak terlalu kosong gitu. Sekian.